ipakpakaamok lang apo nga DJ adda achievements tayo nga spes digiti nananang kadatatata nga agdengdengig tataw nagbuybuya apo digiti spes mismo nga makangkangig kadetoy nga please lang pakaamuan da kam ti opisina kasi agi highlight tayo apo ti achievements ti spes beneficiaries tayo ket detoy mettiin baga ni dole apo idi nagmi-meeting kami ti Council of Peso nga digijay agtre-trace kam ngamin apo digijay naalpasian nga beneficiary digijay karaduareg nga beneficiaries ti SPES apo kasi kayat nga mai-highlight ti Department of Labor and Employment digitay met success stories digitay past nga SPES beneficiaries for them to be an inspiration to all the young people out there apo so ipalagip ko manin apo and ibagak manin for your information awan ti December SPES program tay tatta ngem addanto manin palubos ni apo Diyos into no 2026 summer apo ti in-allocate me based on DJ God Fund ket 500 nga SPES apo which magudwan to di which hamet ket di magudwan no di ket di dakdakkel ti allocation to ti beneficiaries ti summer than December kasi no December ngamin parang 10 days lang sila at given DJ aldaw nga bakasyon da lang apo